Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile, kuidas teha hulgipostitus Mail Merge'i ja mul on vaja siis teha kas tunnistused või kiituskirjad või siis ükskõik midagi, mis oleks selline välja printitav üks dokument. Kõigepealt mul on vaja teha Excelis valmis üks selline andmefail. Mul on siin üks näide olemas, siin on nimi, klass ja mina tahan teha selliseid tulemusi, et kus õpilased on olnud tublid, nii et mul on siin tulemus 1, tulemus 2. Ja võtan siis lahti lihtsalt Wordi dokumendi. Kõigepealt ma peaksin siis ära kujundama, et mida ma siis tahan, et mis seal on nimi, klass, noh ja paneme siis tulemused. Nii. Ma nüüd mõõdan juba ära, et kuidas ta mul välja printides peab olema, millise fondiga ma tahan seda teha, et ma määran selle siit kõik ära. Paneme suuruse ka ja no näiteks nimi, et noh, nimi on suurem. Seda ma saan kõike siin teha või valin ka nimel, et näiteks, et see nimi on hoopis punane. Nii. Ja võin ka teha siis ühe sellise proovi, kui mul mingi põhi olemas proovi trükkimise, et vaadata, kas ta jääb kõik ilusti peale. Nii. Kui mul nüüd see osa on tehtud, ma teen endal siin vaate natukene väiksemaks, siis läheme siia alla, kuhu või menüüs siia, kuhu on kirjutatud mailings. Ja kõigepealt siis, et selleks, et alustada, peab ma valima siis Start Mail Merge. Alusta hulgi postitust ja valin, mida ma tahan teha. Minul on vaja praegu teha Wordi dokumente, nii et ma valin selle. Normal Word dokument. Nii. Järgmisena ma pean valima andmefaili, mille abil seda kõike tehakse. See võib mul olla valmis fail, nagu mul, või siis ta võib olla ka nii, et ma selle siin loon. Mina võtan juba selle, et use an existing list, see on mul olemas. Ja nüüd küsitakse, et kus ma selle salvestanud olen. Nii et nüüd ma pean otsima ta lihtsalt oma arvutist üles. Ühendama need kaks ära. Ja mul võib ka seal dokumendis mitu lehekülge olla, nii et mul on praegu üks lehekülg. Ma valingi selle siit esimese, panen OK. Nii, kui see on mul siis nüüd tehtud, siis järgmisena pean hakkama nüüd siis neid välju ära määrama. Nii et ma valin ära nüüd selle nime. Nimi on siis esimene. Võtan siit siis selle insert, sisesta. Ja nüüd ma valin, millega see peab ühilduma. See peab ühilduma nimega. Ja siis ma näen, et mul tekivad sellised väikesed nagu märgid ka siia juurde. Nii, klass. Paneme siis selle klassi. Nii, ja tulemused. Nii, mul on siin isegi mitu, siis ma võin ka teha nii, et võtan tulemus 1. Ja ma tahan, et need on üksteise all. Valin siis ka välja siis tulemus 2 ja nüüd täetab meelde mul natukene selle kujunduse, mis siin oli. Ja kui sellel õpilasel tulemust ei olnud mingis kohas, siis ta sealt lihtsalt ei võta. Kui ma tahan nüüd eelvaadet teha, siis ma klõpsan preview. Ja nüüd ma näen täpselt siis, et siin on mul see Katikaru, Tiiu, Rein, Laine. Nii. Kui nüüd on mõne puhul niimoodi, et tegelikult ma ei tahtnud, et näiteks mul neljandaid klasse mul vaja ei ole, ma saan ka siin määrata ära, et kelle kohta ma selle üldse teen. Et ma võtan selle edit ja ma näen kõiki neid asju. Ma saaks vajadusel filtreerida siin klasside järgi ja kui ma korjan linnukese ära, siis sinna nüüd näiteks Tiiule ja Reinule, kui ma ei taha teha, siis nendele ei tehta. Nii, no ma võtan praegu, et ainult Tiiule ei tehta. Ja nüüd, kui ma siis vaatan, siis Tiiu nime siin ei ole. Ja kui ma olen siis selle kõik üle vaadanud, siis pean ma klõpsema finish ja nüüd ma siis valin, mida ma tahan teha. Kas ma siis võtan nad eraldi dokumentidena või ma saadan kohe printerisse. Et kui võtan print, siis kui ta nüüd valib, et kõik lähevad printimisele, siis ta printib kõik välja. Kui ma tahan veel neid eraldi natuke veel pärast vaadata, siis võtan see edit individual ja võta kõik ja OK. Ja nüüd mul on tehtud tegelikult siis kõigi kohta need dokumentid ära. Üks nipp veel võib-olla, mida ma siin näitan nüüd, kui ma tahaksin nüüd pärast printida. Ja ütleme niimoodi, et ma olen midagi juba teinud, siin parandusi ka teinud ja mul oleks vaja printida ainult number 2 välja, et see Reinu oma. Siis üks nipp on siin veel. Kui ma võtan nüüd fail ja print, mul nüüd praegu siin printerid taga ei ole, ma printin nagu PDF-iks. Aga mul oli vaja siis ainult Reinu, see oli siis nagu teisel leheküljel, siis tegelikult sellest mul ei piisa, et ma kirjutan siia lihtsalt number 2 nagu tavaliselt on. Vaid ta on teinud siia eraldi sektsioonid, nii et ma peaksin siia ette kirjutama S, sektsioon 2, et printi mul see. Ja ma teen siis sellest lihtsalt praegu PDF-i, et teile näidata ja nüüd kui ma klõpsan print, valin ära, kus see mul siis läheb, katse 3. Ja nüüd, kui ma teen siis endal siit lahti töölaua pealt, siis on näha, et ta on nüüd teinud ainult siis selle Reinu oma. Nii et see tuleb siis meelde jätta
et kui ma tahan üksikuid siit välja printida, siis ma panen selle numbri ette S-tähe. Nii aga nii lihtne see kõik ongi.